Rose. Di bulan sada. Baru bulan na salpu. Biasa do pertanyaan masih tonai dalam. Biasa. Manonggahi dia biasa. Adong do tona ni abangkon. Na so tarias tu na betu boru Siaton. Biar songon roha baton. Alai. Tama-tama do pamakmon. Dengan apa sama kenani. Kais tu do kulo tu. Tidak pun muse ala. Ala pasti tahu. Ai boli berek kupang. Ai mau berek pun makan nai. Ah, so dia bang. Tuhan itu sudah. Eksekusi di kehidupan. Jadi wajib. Ala gosok udah pak kira pak. Ndang dia dia nga marpartua, wah hilala tabo na marboru na marhela. Malak masih balik. Ah, asik gua marhela. Allang ma jahir. Pe dua-dua ina mangkatai disi. Munggulat bapak disi tiga. Uli basi mangambik. Dohot laenta si Purba dohot inonta Pungu Tanah. Ai muse muda au. Tung matua be au. Nga mangan panungkir nimu. Mangan batu tua bang mangan. Sokol sokol dia. Sai. Ida ibu di bali jam nomor sai to. Ai lupa ina rumah, ai lupa ina rumah. Songon on ma tahe, mangulu on ate. Tangkon bertahan di kehidupan on jolma i sai. Mura mate ari pe tangkon mangulu on ate. Ia, atur. Yang penting. Eka, ari. Na sekolah on. Bapakmu amo, na sahat. Dipataru ho. Dohotam. Atundok ho enti. Nambat si iso. Si kori do si bang. Alai pos rohamu. Ummetek sangkamu dope hami tindak koru punguna hinan. Alai dohononku ma maos ata dohonon dohononku dia bangun. Tandai hamu diri. Ate baldo, tandai diri. Bangun be hamu. Margogo ho angkang ate. Selamat jalan bagi ho abang ate. Selamat jalan. Teman. Pusaka. Nian. Soboto marang na gabe abe si olo. 13 taon, pada bulan ke 3 taon. Bang. Tak terpacu terus dia, Bang. Tak terpacu terus dia. Olo, olo, olo. Tompu ni marlaho mi. Tompu ni marlaho mi las bang buebuean. Selamat jalan ma i, Bang. Anggo tu abang ndang bisi dohononku i. Tu angka borungku dison. Nang hudokkon tu hamu. Maninggal ni bapakmon. Abarsi do budakon nuaeng. Tinggal udah bangun. Au di huta. Mangulahon angka na ringkot. Alai pos do rohangku disi. Di parading ni abang on. Di hamu angka borungku dison. Adong dope ahu bapa udamu di huta. Molo adong na porlu, silakan koordinasi sama bapa uda. Pos rohamu da. Jadi tu ho abang Ompu Segara, nga sonang do abang. Disuruh gua sonang ni, selamat jalan ma di ho abang. Songon i ma. Selamat jalan ma di ho, bapa uda. Damailah di surga bersama Tuhan Yesus dalam keabadian. Bapa uda orang yang baik, banyak semangatnya pribadi Bapa uda, menghargai Bapa uda. Kiranya Tuhan yang berikan hiburan buat kita keluarga yang ditinggalkan. Selamat tinggal ma di hami. Juga buat adikku, khusus Rivaldo, angka ibotongku dison, Dek, hubege kabar ni bapa uda nunga laho mandapot Tuhan i. Telepon do, Dek. Tingki martangiang hita, Dek, hubege do memang suara tangismu. Terus hubilang sama hamu, Dek, kuatlah kau, Dek. Kalau memang mau nangis kau di kampung, di Ternate aja lah. Jangan sampai ke kampung. Harus bisa kau sebagai contoh. Harus bisa kau sebagai penguat. Karena kaulah sebagai gantinya bapa uda nanti. Kau yang bisa menguatkan yang muda. Kata perpisahan, masuk pasangan kepala dalam posisi surga. Firman Tuhan terambil dari, saya ambil dari 1 Tesalonika 4 ayat 14. Ai molo porsea hita naung mate Jesus dohot hehe, sandok togihon ni Debata do rap dohot Jesus nang angka na monding marhitehite Ibana. Jika kita percaya hidup atau mati Tuhan, maka Tuhan selalu menyertai kita yang ditinggalkan-Nya. Demikianlah mungkin kata-kata dari kami. Terima kasih. Sonang ma ho lae mandapot Tuhan i di surgo. Selamat tinggal ma di hami. Tu angka anggingku, aekku, saling komunikasi ma hamu ma i. Hibur hamu inang baongko. Molo so boi baen hamu mengkel, minimal unang arsahi hamu. Ho paranak, nga mangguruhon tu ho na bodari. Ingot, cita-cita ingkon tercapai. Baen bangga ma bapak on. Na paramanta. Harus tercapai. Jadi, tu hamu inang baong, sabar ma hamu, sehat ma hamu, marboru ma hamu, paingot-ingot angka maengkon dohot paramangkon. Songon i ma hata sian hami sian boru. Di ho, anggingku, Sintua Junior Pusara, na burju do ho. Apalagi akhir-akhir on intens do hita berhubungan, mangkatai, tukar pikiran. Tarsolusi tutu do warga, apa kau? Tarsongon mulai marsahit ho, selalu do husungkun, nga boha sintua i, nga boha. Sampe terakhir ma hutelepon na malam Kamis i, ndang ahu mangangkat, ala borunta nanggo sada hape, naung ialap Tuhan i do sintua i. Na terakhir hita mangkatai husungkun. Ai do songon na huhut sintua i. Ai manang ma abang, silompater do abang. Molo pala ndang manghoni tau abang, mulak ma annon angka borunta on sian parsikolaan. Bah, isi muse do, tahe do sintua. Silompater do anggi. Molo pala ndang manghoni tau abang, aha do annon tu borunta on. Angka parsikola sude di borunta on. Toho tahe, manghoni tu na niholit ni tanganmi, asa boi do mambaen dapot angka cita-cita ni borunta on. do anakku. Sada na paling berkesan, sempat do tersinggung, ibaen ho, didok ho, hutanda do duduta, Bang. Jala cambuk do i au situan. Nunga pe parlao boi hupencahon i bahasa i. Jala angka boruta on pe sian intens do komunikasi tu au, didok ho. Na pinda jo boruta tu helanta tu Parang, asa boi kuliah. Ulahon do, hape nga aha ma au, dao, dao, telepon do manajemen, tapi pinda jo helangki asa boi kuliah. Ulahon do. Sonari nga sonang ho situan. Na terakhir, siap-siap ma. Tuhan i. Bapak ini Ompu si Na pos do roha. Umur. Marap ho. Ompu si Taruli. Sonang, sonang hari muri. Ompu si Juli. Inganan. Dohot ma tu bapak ni ompu. Jerusalem na baru. Nami si Parbola. Ito na tu. Boruku sude hamu na lima. Kamu kenal, kamu yang paling kenal Bapak Tua di antara semua keluarga. Jam terbuka untuk konsultasi atau apa, ya. Kamu juga hafal do. Semua, ya. Nggak usah segan-segan di grup. Nah, ini Pak Tua langsung kontak person, ya, Bapak Tua, ya. Di hita sude, hami na tinggalhonna. Tapadenggan ma parangenta, holong mangalap holong, alana akhir-akhir on, tarlumobi pomparan ni ompunta, ndang adong be holong hita. Unang na boi pangkataion. Merasa sedih dia, alai sian pambahenan do. Dari ida do hau i sian parbuena. Tu hita sude pomparan ni ompunta Ompu Sigondol. Hau i na denggan sian parbuena do. Ndang sian kulitna. Ate. Songon i ma anggia, tu ho pe nang, saya ini terbuka. Apa saya konsultasi saja. Ya. Nah, oke. Songon i ma sian hami. Hita na mar- Alai mauliate ma di Tuhan. Nunga ditinggalhon ho hami nang anggingku do daong be manungkun hami pinaiwot ningku daong be tutu. Ise do dongan ni angka ibotongku, pature angka ulaon ni na mangudangon ningku do daong be ningku. Mabalu au amang, au tuo daong ningku puna i ningku. Alai ma pamabaenon. I ma huroha lomo ni roha ni Debata, i ma huroha na dumenggan ni rohana di ho amang paisundut, ingkon tinggalhon ompu di parabang-abangan angka anggingkon do ibotongkon. Alai pos ma rohanta di Debata angke. Inong. Didok Debata do, pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi. Asa ipature sude angka na ringkot angka dalanmu, holan tu Debata do na boi. I do na boi pangalualuan hamu inong. Molo hami saluhutna memang toho di godang do angka hamukon angka donganmu, alai anggo tung na pala na dumenggan tung Debata do na boi pangalualuanta. Inong tusi ma pasahat sudena asa Debata na pasauthon sude angka na disangkapan ni amang paisundut on tingki ngoluna. Jadi i ma ipaingotingot da inong. Jou ma au jumpa di harugotan asa dipuji ho au. Jala jugul ma inong martangiang arian dohot borngin da inong da. Songon i ma hata sian au mangihut sian gelleng ni Ompu Sipita boru saluhutna angka inong. Dohot tu hamuna sude angka amangku, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita sasudena. Boti ma. Na ari Kamis i, laho do hami tu Silinda, tu Medan mamereng. I ma tulang na borju on. Alai huroha ndang sangkap. Hubereng ma hamu. Ise? Hape mulak ma hami sian i. Sian rumah sakit i. Dungkon botari, hape nga hubungi hami, na mulaho, tulang na borju on. Sahat kehilangan do menurut au perasaanku di tulang on. Ise na male, na boi muse penerus mangkatai sian hami na rohangku. Alai ndang tusi laona. Ala Tuhan do siboto sendiri. Jadi sidohononku na tulang, ndang pola tulang. Benget ma na tulang. Semangat nantulang. Unang ho mandele nantulang. Nang pe songon i hatangku saotik. Selamat jalan ma i ho tulang na burju. Songon i ma sian ahu. Parjolo, mandok mauliate ma hita tu pardenggan basa i. Ala boi do hita dison jongjong mamereng laho pataruhon pangke ni Amang Sintua Junior Sitorus on. Jongjong hami dison Amang Sintua. Ndang tardok ahu manang aha sian ahu pribadi. Songon situtu roha di parlaom on. Ama dohononku Sintua Junior. Songon hata na nipasahatmu ma tu ahu Junior. Pos ma roham. Mauliate ma di sude angka hata poda hata sipasingatmi. Sai mudah-mudahan ma boi mardalan tu joloan ni ari on Amang Sintua. Suang songon i ma tu hamu parumaen. Nunga tung godang hata na uli, hata sipasingot, hata togar-togar tu hamu naung dipasahat na marholong ni roha. Tung i ma inang pausor-usor hamu di bagas rohamuna. Margogo ma hamu, dipasupasu Tuhan i ma hamu laho mamunu sude angka pahompu on. Pos rohanta inang. Molo tung gobos hamu martamiang, sai pasupasuon silehon ni Tuhan i ma di hamu gogo nang hasehaton tu joloan ni ari on. Selamat jalan ma di ho Amang Sintua Junior Sitorus. Sonang ma ho di jamu ni Tuhan i. Marjambar ma ho di surgo hasonangan i. Dijalo Tuhan Debata ma ho di siamunna. Selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ho. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Di pardalan, baen hamu parmusikta. Tongtong do hami Tuhan marhulahula mandok mauliate tu adopanmu na marmulia i. Nunga simpul hami Tuhan, pomparan ni Ompu Sidomdom, mangkatahon hatanami, hata perpisahan tu dahahang on. Asi roham Tuhan, Ho ma na manghibur hami sude angka pomparan ni Ompu Sidomdom na kehilangan sada ama sian tongatonganami. Sai anggiat ma Tuhan, tu Ho pasahat hami saluhutna, tarlumobi ma pomparan ni dahahang on. Borunami dohot anakkonnami. Ho ma na mamasumasu, mandongani, marmudumudu nasida, di dia pe nasida maringanan, di pangarantoan manang na di huta on Tuhan. Asa anggiat dapot na jinalahan nasida dohot tercapai cita-cita ni anakkonnami on. Naeng huujungkon ma acara keluarganami on Tuhan, rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma pangarahutmu di tano on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita saluhutna. Amen. Punguan na marhot ni roha on, hami ro tulang Simanjuntak laho pasahathon ulos saput, ulos parsirangan on. Andorang so hupasahat hami, tong do saotik ende parsirangan tu bere nami on. Ia parmusik nami, parmusik, baen hamu ma jo etekta sian nomor 525. Hami pe. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu, sai na sonang ma ahu. Oho donganki na gok dosa gok arsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Debata Jahowa, Debata nami na marhabangsa di banua ginjang, di habot ni roha nami on, tama do pasahaton nami hamauliateon roha nami tu Ho. Ala tangkas do dipangkilalahon roha nami, denggan basa ma tu rohami na mangajari hami angka na masa haholongan. Ro mamereng bere nami on. Ale Tuhan, di habot ni roha nami on, ro do hami mangido sian asi ni rohami, asa lehonon-Mu di keluarga on apul-apul-Mu na sumurung i. Apuli nasida di habot ni roha nasida on. Unang loas mandele nasida di parungkilon na masa di keluarga on. Pos roha nami Tuhan di sude pangidoan nami. Apala lumobi ma di boru nami Nayatun, sude ianakhonna. Unang loas mandele nasida, unang loas manimpir sian dalan na hinaholongan ni roham. Asi ma roham Tuhan, nang di pandohan nami pe apala di tingki on, di na naeng pasahaton nami ulos saput marhite tu adat nami, ulos parsirangan tu bere nami on. Asi ma roham, patulus ma di lomo ni roham. Unang loas manimpir hami sian dalan na hinaholongan ni roham, di na laho pasahathon ulos parsirangan on hami tu bere nami. Sesa nang dosa nami, marhite Anak Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, jalo ma tangiang nami. Di hamu keluarga, pomparan ni ibotongku, saluhutna. Simanguntong na siadupan nasa. Tangkas do na paihutihut hami, pangalumuri ma di borungku na iatun. Nunga tung leleng hita on dipaihutihut ho, dipatureture ho, diurusurus ho berengku na burju on. Sada do ho. Alai boi dohonon ndang marlapatan be. Ai nunga hita ingkon bere nami on, berengku on. Hita saluhutna lumobi keluarga. Alani boru, tangkas do molo hurimang-rimangi sada pangunjunan na bolon na sahat tu keluarga on. Jadi adong do ito sanga huingot sian hata ni ompunta na badia i, di ma na tarsurat di 1 Korintus 10 ayat 13 na mandok songon on. Holan pangunjunan na patut di jolma do na mangonai tu hamu. Alai haposan do Debata, ndang diunjuni hamu lobi sian gogomu. Ibana na marroha pangunjunan i, jala Ibana do na mambahen hapateanna sian hamu. Pangunjunan na dok i, pangunjunan na borat i, na saleleng on diunjuni Tuhan ho ito laho paurusurus berengku on di parsahiton-Na na saleleng on sahat tu tingki parborhatna laho manopot Tuhanna. Sabar ho, dipargogoi Debata do ho. Alai pos ma rohami do nang di hamu saluhutna na manghamaranggi pomparan ni ibotongku, na di balik ni parungkilon na dok on, sai ro do muse di hamu si atas roha. Asa songon i do pasangan na dua. Sarangan ni Simalungun ninna, tu dolok ni Simamora. Di balik ni lomo ni rohamuna on, sai ro ma tu hamuna silas ni roha. Mauliate, raja nami. Jadi songon i ma ito na boi pasahat hami. Udah di Filipi 2 ayat 4 i, unang ma holsohon hamu agia aha, sandok pasahat hamu ma tu Debata holso ni rohamuna i, marhite-hite tangiang dohot helehelek mardongan mauliate. Asa didongani Debata hamu laho manaon, laho mamorsan sitaonon na dokdok on. Sai na nian Tuhanta ma apulapulna tu hamu saluhutna. Jadi songon i ma ito di na ro hami nuaeng pasahathon ulos saput, ulos parsirangan, ulos na parpudi tu bere nami on. Anggiat ma marhite ulos saput na naeng pasahaton nami on tu berengkon, anggiat ma saput ma di hamu parsaulian, saput nang panggabean. Lumobi di pomparan ni berengku na burju on. Alani dohonon nami ma, sahat solu pinogu tu bontean, pasahaton nami ma ulos saput, ulos parsirangan, sahat sude pomparan ni taringot tu panggabean sahatna. Parmusik nami, pasahat ulos saput, tulang baen hamu na. Jalo ma ito, Amaniatun. Ulos parsiraman ito. Ulos parsirangan tu bere nami on. Tontu nunga tarapul rohamuna di parungkilon na dokdok na tinggal tu hamuna. Boti ma, dengan pasahat. Jadi songon i ma di hita. Di hamuna saluhutna, pamoruon nami, namboru nami, amangboru nami. Ari so hami nuaeng hulahulamu Lumban Tobing. I ma na pasahathon adat na hombar tu parianakhon on. I ma ala na parjolo hela nami on marujung ngolu sahat tu tomatomanta. I ma dipasahat ampalas ngolu nangkin mangunsong saput ni hela nami on. Mauliate ma di Tuhanta. Saonari na dipasahat ulos na mora ma hami, ulos tujung ni borungkon. Jadi ito, waktu matangis ma hita hape. Ia pala partingkian on. Alai pos do roha di pudianna ingkon silas ni roha do ujungna. On, andorang so naeng pasahaton nami di hamu parmusik nami. Tung naeng tong ma jo parjolo ende haringkot i tu hami. Molo saut ma ho, borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmu. Mauliate di parmusik nami, sabar saja. Tetap parjolo hita martangiang mangido gogo tu Tuhan. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di bagasan. Puji-pujian gok hamauliateon, pangapehon pasahat roha nami tu adopanmu ale Tuhan. Di asi dohot holong ni roham di hami, dilehon Ho do di hami hahipason sahali na salpu sahat di na manogot on. Di na manogot on ale Tuhan, tongtong do hami marlompit tangan tu adopanmu. I ma di asi dohot holong ni rohami di hami. Tongtong hami mandok mauliate. Tangkas do ale Tuhan diboto Ho. Marbinoto do na burju do Ho Amang na basa. I ma na parjolo hilanami sada ama sakeluarga on na borhat laho mandapothon Ho ale Tuhan. Tuhan, asi ma roham. Baen ma ibana di siamunmu di inganan naung pinarade saleleng ni lelengna. Pos do rohanami ale Tuhan. Nang suang songon i nang angka keluarga tu Ho do pasahatonnami naung marabun angka ilu sian simalolong. Tarlumobi ma ale Tuhan tu angka pomparanna, asi roham. Ho ma na mandaoni saluhutna, ai Ho do pandaon bolon i ale Tuhan. Tuhan, tarlumobi ma di borunami naung mabalu ale Tuhan, naung ditinggalhon helanami na burju on, i ma si Junior ama ni Ompung Sisara on ale Tuhan, asi roham. Pargogoi ma ibotonami borunami on. Lehon hahipason, lehon habisuhon, padao angka parhorasan ibana. Asa boi ibana ale Tuhan manggulugulu sude angka pomparanna on. Ai dua hian nasida gabe sada ale Tuhan. Ai pos do rohanami. Molo Ho donganna ale Tuhan, nunga tung mansai ndang lomos be hami ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami. Antong sesa dosa pangalaosionnami, tarlumobi ale Tuhan, i ma di helanami on, amanami on, na tingki di ngoluna, molo tung adong tunggal dosa na di portibi on, sesa ma i ale Tuhan, asa dapot jambar ibana di lambungmu. Antong ale Tuhan, molo hita miangabi on, holan ma songon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho. Amin. Asa matua, marabun ilu sian simalolong, nang pe na sarimatua helangku na burju. Di hamuna saluhutna, keluarga. I ma tutu naeng pasahat tuju manang na ulos sampe tua ma hami, ala naung sada rohanta di hita na marhula marboru mandok sampe tua. Ianggo di hami na tumongkot dope. Alai mauliate ma di angka dos ni rohanta. Di hamuna keluarga saluhutna, mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamu. Ala hubereng hami do rentamu mulai marujung ngolu helangku na burju on. Mulai ari Kamis, tor ro roham Jumat, Sabtu, Minggu, Sabtu sadari on. Tung renta situtu hamu sude. Tarlumobi di hamu angka na marhahamaranggi. Suang songon i na mardongan tubu, ia, terharu ia do. Holan na tumadas do ala na terharu. Alai mauliate ma di Tuhanta, sai Tuhanta ma tajalo angka silas ni roha. On pe tong las rohanta, ai boi hita tapalu-palu. I ma bangke ni helangku na burju. Songon i do, amang. Sidaonanku tu ho ito parjolo. Ndang na mangan pe marsirang. Sirang sian na denggan, sirang sian hamatean. Diingot lae helangkon do. Andorang mulai martumpol sahat tu na manjalo pasupasu, husaksihon do. Na so jadi sirang, ianggo so ndang disirang ni hamatean. Dung i ma tingki on, di ari na salpu tutu na ari Kamis i. Marujung ngolu helangku na burju on. Ito, tung pe songon on sitaonon on. Na borat sahat tu na lam i. Pansai ma i tu jolo ni Amanta na martua Debata. Asa anggiat diparingan, asa anggiat didaoni ho. I do sidohononku tu ho, borungku. Tompathon, unang ihei ho. Asa pintor bolon sude arsak na di roham. Asa anggiat dilehon Tuhanta i ho hahipason. Marbisuk ho. Jala ahu na parsikulangku ho. Jala on pe helangkon na mangula do nang di porlak ni Tuhanta i. Sude do bahenon dohot angka paribanna. Lima hamu, sude do bahenon menjujui menjadi anak sintua. Sude angka helangku hamu na lima. On do pemimpin. Suang songon i nang di hami hulahula. Boi do, paniroi do. Tangkon ho na kehilangan borungku. Sude do hita na kehilangan. I do sidohononku tu ho ito, ni jago martos ni roha do. Molo tung pe songon on dope, tongtong ma sada ma roha, sada ma rohanta. Paborhathon bapakmuna on, helangkon. Ingot hamu angka podana i. Hubege nangkiningan holit ninna. Mangholit pe helangkon di hatantonna. Mangholit asa adong do tu hamu be, tu angka pomparan nangkon hangoluan. Alai anggo helangkon di hami hulahula Lumban Tobing, ndang hea mangholit on. Pembuang hesar do. Pejuang do on. Tardok do molo di pomparan ni Ompu Sinaga. Jala on do pahompu ni dainang. Ni omakna on Sinaga ma. Ni Ompu Sinaga ma na boratsu. Ni on ma apala siangkangan sijoujou sahat tu sadari on. Sahat ro di saleleng-leleng angka on sijoujou on. Ni na burju do. Sude ni bimbingon. Gabe sude ni alani. Di hamu. Na pola ala au dia angka dongan na mandok hata sahuhula. Las sahuhula on pe, na pola bosan dia mandok hata on na parsirangan tu helangku si Joni on. Ndang sala dia mandok i. Alana, huangkap bonangku. Ndang hea bangun, ndang simatua na angka ho. Di alani, songon dia ma na horat na di rohamuna i, songon i do nang di hami hulahulamuna Lumban Tobing. Nunga songon i pe, jolo-jolo ma na jar ma, tu biru na luju. Salpu ma antong angka na lungun i, ro ma antong na jagar tu di laos saluhutna. Dison na pasahaton nami ma ulos tujung, ulos sampe tua, asa anggiat mangulosi, asa sampe angka panggabean parhorasan tu sude angka pomparanmuna ito. Unang pola tumatangis ho marjalo di bagasan las ni roha ma ho na pe luhut pangkilalam. Ni on pe di hamu parmusik nami asa pasahat hami jo. Token ne, jolo mangkuling musik da. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Ale Tuhanta na mangkaholongi hami manggohi on. I ma na tarsurat di 1 Korint 6 ayat 20, songon on ma disi. Ai arga do hamu ditobus, dibahen i pasangap hamu ma Debata marhitehite dagingmuna dohot marhitehite tondimuna, ai Debata do nampuna i. I do sahatna. Tapaunduk ma, martangiang ma hita. Marhulahula dope hami Tuhan mandok mauliate tu Ho di bagasan manogot on. Ala hupangkilalahon hami ro denggan ni basam i dohot asi ni roham. Dilehon Ho hahipason di hami sahat ro di bagasan tingki on. Suang songon i ma Tuhan, di parpunguan nami di bagasan tingki on, di naung jumolo marujung ngolu ni amanami sintuanami sian tonga ni bagas on, pontau roha dohot pingkiran nami. Tarlumobi ma angka ruas ni huria HKBP Pamampusan i. Suang songon i ma nang di bagasan tingki on. Masai godang angka hata na uli, angka hata na denggan. Sai naeng ma longkot di bagasan roha ni inanami na mangkagaluhon. Lehon tongtong do hahipason ni inanami on. Suang songon i dohot di angka ianakhonna, boruna, na pinalumehononmu tu inanami on. Na pos do rohanami di Ho Tuhan. Jala di bagasan ari sadari on ma paidaidaonnami amanami on. Taruhononnami ma ibana tu inganan paradianan na masa tongkinan i. Ala ni i dongani hasuhuton, dongani dohot hami angka dongan keluarga. Asa tongtong mardalan ulaon on di bagasan las ni roha dohot di bagasan dame na sian Ho. Na pos do rohanami di Ho Tuhan. Sai Ho ma na paulakhon parbuehon angka hata na uli, angka hata na denggan na pinasahat ni angka hulahula, angka na martutur di bagasan sadari on tu roha ni inanami dison. Suang songon i dohot tu keluarga marga Sitorus. Ala ni i, hupuji hami ma Ho Tuhan, ulaon on ro di saleleng-lelengna. Amen.